La parola di Dio, La palabra de nella Dios, lettura odierna degli Atti degli en la lectura Apostoli, de hoy de los Hechos de los narra la Apóstoles, prima grande riunione della cuenta la storia primera della gran reunión de la Chiesa. historia de la Iglesia. Si era verificata una situazione Una inaspettata. situación inesperada había I ocurrido. pagani venivano alla fede Los paganos e vinieron a la nasce una fe. questione. Y surge una Devono pregunta. adeguarsi come gli ¿Tienen que altri adaptarse como los anche a tutte le demás a norme della todas las legge normas de antica? la ley antigua? Era una decisione difficile da prendere e il Signore non era più presente. Fue una decisión difícil de Verrebbe da tomar y el Señor ya chiedersi no estaba perché presente. Gesù non aveva Uno podría lasciato un preguntarse, ¿por qué suggerimento per Jesús no dejó dirimere una almeno sugerencia questa para prima resolver al menos grande este primer discussione. gran debate? Sarebbe bastata una piccola indicazione Hubiera bastado una pequeña agli indicación apostoli che para per los anni apóstoles erano stati que con lui durante años habían ogni estado con giorno. Él todos los días. Perché Gesù non ¿Por qué aveva dato Jesús regole no sempre siempre dio chiare reglas claras y e rápidas rapidamente de risolutive? resolución? Ecco la tentazione dell'efficientismo, Aquí está la tentación de la del eficiencia, pensare che la Chiesa va de bene pensar que la se iglesia ha está bien tutto si sotto tiene todo controllo, bajo control. se vive senza scosoni, Si con l'agenda vive sin sempre in conmociones y ordine, con la agenda siempre en tutto orden. regolato. Pero el Señor, E la tentazione anche della casistica, forse. incluso la tentación de la Ma casística. il Signore non procede così. Pero el Señor no procede así. Infatti De hecho, ai suoi dal cielo non manda una risposta, a sus seguidores no me envía non una risponde, respuesta, manda lo Spirito sino Santo. que envía el Espíritu E lo Santo. Spirito non viene portando l'ordine del Y el giorno, Espíritu no viene con la orden viene del come día, con la fuoco. agenda, viene Gesù como non vuole fuego. che la Chiesa Porque sia Jesús no un quiere que la iglesia modellino sea un modelo perfetto perfecto, che si compiace della propria que da la organizzazione bienvenida a su ed è propia capace di organización y es difendere capaz il de proprio defender buon su nome. buen nombre. Povere quelle chiese particolari Pobres que esas iglesias particulares che si affannano tanto que se afanan tanto en la nell'organizzazione, nei piani, organización, en los di avere planos, tutto chiaro, de tutto tener todo claro, distribuito. todo bien distribuido. A me A mí, fa soffrire. a mí esto me hace sufrir. Gesù non ha vissuto così, Jesús no vivió ma ha así, vissuto in cammino, sino que en el camino, senza sobre la temere gli marcha, scossoni della sin vita. temer las conmociones de la vida. Il Vangelo El è il Evangelio es nostro nuestro programma di programa de vita. vida. Lì c'è tutto. Ahí está todo. Ci insegna Nos che le enseña questioni que las non si preguntas no se affrontano tratan con con la la ricetta receta pronta preparada e che la fede non è una tabella di marcia. y que la fe no es una La hoja de fede è una ruta, via sino una via da percorrere un insieme, camino para viajar sempre juntos, insieme, siempre con juntos, spirito di con un fiducia. espíritu de confianza. Dal racconto degli atti Del relato de los apprendiamo hechos tre aprendemos elementi tres essenziali elementos per la Chiesa esenciales in para la cammino. iglesia en su camino. L'umiltà La dell'ascolto, humildad de escuchar, il carisma el carisma dell'insieme, del estar juntos, del il conjunto coraggio y della el valor de la renuncia. renuncia. Cominciamo dalla fine, il coraggio Empecemos della por el renuncia. final, desde el coraje de la renuncia. L'esito di questa grande El discussione non resultado è de esta gran stato discusión no imporre fue qualcosa di imponer algo nuovo, nuevo, ma lasciare qualcosa di vecchio. sino dejar algo viejo. Però quei primi cristiani Pero esos non hanno primeros abbandonato cristianos cose no da nulla. abandonaron nada de la Si nada. trattava di tradizioni, Eran precetti importantes religiosi tradiciones importanti, religiosas y cari preceptos al popolo queridos por eletto. el pueblo elegido. C'era in gioco l'identità La religiosa. identidad religiosa estaba en Tuttavia hanno juego. scelto che l'annuncio del Sin embargo, Signore viene eligieron que el prima anuncio e del vale Señor più di es lo tutto. primero y vale más que Per il todo. bene della Por el missione, bien per de la annunciare misión, a anunciar a chiunque in cualquiera modo de trasparente manera e transparente y credibile che creíble Dio è amore. que Dios es amor. Anche quelle convinzioni e Incluso aquellas tradizioni creencias umane y che tradiciones sono più humanas di que son ostacolo che di más un aiuto obstáculo que una ayuda, possono e pueden devono y deben essere ser lasciate. dejadas. Il coraggio di lasciare. Qué valor de dejar. El valor de dejar. Anche noi abbiamo También bisogno di nosotros riscoprire necesitamos insieme redescubrir la la belleza de la bellezza della renuncia. renuncia. Anzitutto a noi stessi. Sobre todo a San nosotros Pietro mismos. dice che il San Signore ha Pedro dice que el purificato i Señor cuori con la purifica los fede. corazones con fe. Dio purifica, Dios Dio purifica, semplifica. simplifica. Spesso Y a fa menudo crescere togliendo, non crece aggiungendo, eliminando y no come agregando, faremmo noi. como lo haríamos nosotros.
La vera fede purifica La dagli verdadera fe attaccamenti. purifica de los Per apegos. seguire il Signore bisogna camminare spediti Para e per seguir al Señor camminare hay que spediti caminar rápido bisogna y para caminar rápido alleggerirsi, hay que aligerarse, anche se costa. aunque sí cuesta. Come Chiesa non siamo chiamati Como a iglesia no estamos compromessi llamados a comprometer assennali, negocios, ma slanci sino a evangelici. tener empujes E nel evangélicos. purificarci, Y al nel purificarnos, al dobbiamo reformarnos evitare il a gatto nosotros mismos, pardismo, debemos evitar cioè el il gato fingere di pardismo, cambiare o sea, pretender qualcosa cambiar algo para que in en realidad realtà nada non cambie. cambi nulla. Questo succede ad esempio quando Esto per sucede, por cercare ejemplo, di cuando stare para al passo tratar col estar al tempo tanto con lo que si ocurre, trucca un po' la se superficie maquilla delle la cose, superficie de las cosas, ma è solo pero maquillaggio es solo per maquillaje sembrare para giovani. parecer joven. Il Signore El non Señor vuole no aggiustamenti quiere ajustes cosmetici, cosméticos, vuole la conversione del quiere la cuore conversión che del passa attraverso corazón la que rinuncia. pasa a través de la renuncia. Uscire da sé Salir de uno è mismo la riforma es la reforma fondamentale. fundamental. Vediamo come ci sono arrivati i primi cristiani. Veamos cómo llegaron ahí los primeros Sono giunti cristianos. al coraggio della renuncia, Llegaron al valor de la partendo renuncia a partir dall'umiltà de dell'ascolto. la humildad del escuchar. Si sono esercitati nel disinteresse di sé. Practicaron la abnegación. Vediamo che ciascuno lascia parlare l'altro Vemos que ed è cada uno disponibile deja a hablar al cambiare otro le y está proprie dispuesto a cambiar convinzioni. sus creencias. Sa ascoltare Sabe solo cómo chi lascia escuchar che la voce dell'altro solo a aquellos entri que permiten que veramente la in voz del lui. otro realmente entre en E él. quando cresce Y cuando l'interesse crece el per gli interés por los altri, demás, aumenta aumenta il el desinteresse desinterés per por sí mismo. Si diventa umili, Te vuelves seguendo la via humilde, dell'ascolto, siguiendo el camino che de la escucha, trattiene que te impide dal volersi affermare, volver a dal afirmar portare avanti y de seguir risolutamente le proprie resueltamente tus idee, propias dal ideas, ricercare de buscar el consensi consenso con ogni todos los mezzo. medios. L'umiltà nasce quando anziché La parlare humildad nace si cuando, ascolta, en lugar de hablar, quando si escuchamos, smette di stare al cuando centro, dejas de estar en el centro. poi cresce Luego attraverso le crece a través de umiliazioni. las È la humillaciones. strada del servizio Es el umile, camino del servicio quella humilde che ha el que percorso Gesù. Jesús recorrió. E su questa strada Y es di en este carità camino che de lo la Spirito caridad scende que el e Espíritu orienta. desciende y guía, Per chi dirige, vuole orienta. percorrere le vie della carità, Para aquellos que l'umiltà e quieren seguir los l'ascolto caminos de la significa caridad, la orecchio humildad y teso la ai escucha piccoli. significan que el oído está Guardiamo dirigido a ancora i los más primi cristiani. pequeños. Tutti Miremos tacciono nuevamente a per los primeros ascoltare Barnaba cristianos. e Todos Paolo. guardan silencio para Erano escuchar gli a ultimi arrivati, Barnabá y Pablo. ma Fueron gli los lasciano últimos en llegar, reperire tutto pero les quello permitieron che informar Dio todo aveva lo que Dios compiuto había per hecho mezzo a través loro. de ellos. È sempre importante Siempre es ascoltare la importante voce escuchar di la voz de tutti, todos, especialmente dei los más piccoli e pequeños degli y los ultimi. últimos. Nel mondo En el chi ha mundo, più mezzi los que parla tienen di más più, medios hablan más, ma tra noi non può essere così, pero entre nosotros no perché puede Dio ama ser así, rivelarsi attraverso i piccoli e gli ultimi, e a ciascuno porque a chiede Dios le encanta di non revelarse a guardare través de los nessuno pequeños y los últimos, dall'alto y a cada in uno basso, pide de no mirar nadie desde lo alto para abajo. soltanto è lecito guardare Es solamente una persona dall'alto in basso se puede ver una persona del alto para abajo, soltanto per solamente, aiutarla a sollevarsi, solamente para ayudarla a L'unica levantarse. altrimenti non si può. Si no, no se puede. Infine, l'ascolto della vita. Y finalmente, escuchando Pablo la e vida, Barnaba raccontano Pablo y Bernabé esperienze, hablan de non experiencias, idee. no de ideas. La Chiesa fa discernimento La Iglesia hace tal non discernimiento, davanti al computer, no frente a la ma computadora, davanti alla realtà sino delle frente a la persone. realidad de las personas. Si discutono le idee, Se discuten las ma ideas, le situazioni si discernono. pero las situaciones se disciernen. Persone prima dei programmi, con lo sguardo umile
di chi sa cercare negli Personas altri la antes de los presenza di programas, Dio, con la mirada humilde che de non quien sabe abita buscar nella en otros la grandezza di quello presencia che de Dios, facciamo, que no vive en la ma nella grandeza de lo que piccolezza hacemos, dei poveri sino en che la pequeñez de incontriamo. los pobres que Se non encontramos. guardiamo Si no direttamente los a miramos loro, directamente, finiamo per terminamos guardare siempre sempre a noi mirándonos a stessi nosotros mismos e per fare di y hacer loro los degli strumenti instrumentos de del nuestra nostro afirmación. affermarci. Usiamo gli altri. Usemos los otros. Dall'umiltà dell'ascolto al coraggio della rinuncia, tutto passa attraverso il Desde la humildad de carisma la escucha dell'insieme. al coraje de la renuncia, todo pasa por el carisma Infatti, del nella conjunto. discussione della De prima hecho, en la Chiesa, discusión de la primera l'unità iglesia, la unidad prevale siempre sempre sulle prevalece sobre las differenze. diferencias. Per ciascuno al Para primo cada uno posto de ellos, en non primer ci lugar, sono no hay le proprie preferencias y preferenze estrategias e propias, strategie, ma l'essere e sino sentirsi ser y Chiesa di sentirse Gesù, iglesia de Jesús, raccolta attorno a reunidos Pietro, alrededor de nella Pedro, carità en la che caridad non crea que no uniformità, crea ma uniformidad, comunione. sino comunión. Nessuno sapeva tutto, Nadie sabía nessuno todo. aveva l'insieme dei Nadie carismi, tenía el ma conjunto de ciascuno carismas, pero teneva cada al uno tenía el carisma del dell'insieme. conjunto. È essenziale perché non si può fare davvero il Es bene esencial senza porque realmente volersi no puedes davvero hacer el bene. bien sin realmente Qual era quererte a il ti segreto di mismo. quei cristiani? ¿Cuál fue el secreto de Avevano esos cristianos? sensibilità e Tenían diferentes orientamenti diversi. sensibilidades y C'erano anche orientaciones. personalità También habían forti, personalidades ma fuertes, c'era la pero forza había di la amarsi fuerza nel para amarse Signore. unos a otros en el Lo Señor. vediamo in Lo Giacomo, vemos en che al Santiago, momento di que al trarre le momento de sacar conclusioni conclusiones dice poche dice algunas parole palabras suoi suyas e cita y cita molta tantas parola di veces Dio. la palabra de Dios. Lascia parlare la Deja parola, que la palabra mentre le hable, voci del mientras diavolo que e las del voces del mondo diablo y el portano alla mundo divisione. conducen a la La voce del división. buon La voz pastore del buen forma un pastor solo gregge. forma un E rebaño. così la comunità Y así la si fonda comunidad sulla se parola basa di en la Dio palabra de e Dios rimane nel suo amore. y permanece en su amor. Rimanete nel mio amore. Permaneced en È mi quello amor. che chiede Gesù Es nel lo que Vangelo. Jesús pide en el E Evangelio. come si ¿Y fa? cómo se hace? Bisogna stare vicini a Lui. Debemos estar cerca de Pane Él, spezzato. pan partido. Ci aiuta a stare Nos davanti ayuda al a pararnos tabernacolo ante el y davanti tabernáculo ai y ante tanti los muchos tabernáculos viventi vivos che sono i que poveri. son los pobres, L'Eucaristia la e Eucaristía i poveri. y los pobres. Tabernáculo fisso Un e tabernáculo tabernacoli fijo mobili. y un tabernáculo Lì si móvil. rimane Allí uno nell'amore permanece e en si el assorbe amor y la mentalidad del pan pane spezzato. partido se Lì absorbe. si capisce il Allí se come comprende el di cómo cui parla del que habla Gesù. Jesús. Come il Como el Padre Padre me ha amado, yo también os he amado a E vosotros. come ¿Y il Padre cómo ha amó amato el Padre a Gesù, Jesús? dandogli tutto, Dándole todo, non no trattenendo reteniendo nulla nada per para sé. sí mismo. Lo diciamo nel Lo decimos credo. en el credo. Dio da Dio, Dios de luce da Dios, luce. luz de luz. Gli ha dato Le tutto. dio todo. Quando invece Cuando en ci cambio tratteniamo nos nel abstenemos dare, de dar, quando al primo cuando en posto primer lugar ci tenemos sono i nuestros nostri interessi da intereses por que difendere, defender, non imitiamo no il come imitamos di el Gesù, cómo de il Dios. come di No Dio. somos una Non iglesia siamo una chiesa libre libera e y liberante. liberadora. Gesù chiede di rinunciare in Lui, non nelle nostre idee. Jesús pide di permanecer uscire en Él, no en dalla nuestras pretesa di ideas, controllare para e salir de la gestire. pretensión de Ci controlar y chiede di administrar. fidarci dell'altro Nos pide que e di confiemos en los donarci demás all'altro. y nos entreguemos a los demás. Chiediamo al Signore che ci liberi Le pedimos al Señor que nos libere de la eficiencia, de la mundanidad, de la tentación sutil de adorarnos a nosotros mismos y a nuestra habilidad, de la excesiva organización. Pedimos la gracia de aceptar el camino indicado por la palabra de Dios. Humildad, comunión, renuncia.